Evrim teorisinin yazarı Darwin diyor ki, kadınlar için. Kadınlar her şeye rağmen bir haşa köpekten daha iyi bir şey. Ev ve evle ilgilenecek bir kişi. Kendi karısı için diyor ki, belki karım Londra'yı sevmeyecek. O zaman bana ceza diyor. Uyuşuk ve tembel bir aptalla sürgün hayatım olacak diyor. Bak, uyuşuk ve tembel bir aptalla sürgün hayatım olacak diyor. Karısına bu şekilde hakaret ediyor. Kadınlara bakış açısı da bu. Yani Darwinist ahlakın verdiği bir çirkin bakış açısı. Darwin genellikle kadınlarda sezgi, hızlı kavrama ve belki taklit gücü gibi özelliklerin erkekler oranına daha çok belirgin olduğu itiraf edilir. Ancak bu yeteneklerden en azından bazıları aşağı ırklara ve bu nedenle de eski ve aşağı medeniyet düzeyine ait özelliklerdir diyor. Yani bu onların ilkelliğini gösterir diyor. Halbuki bu bir üstünlüktür. Hızlı kavrama, sezgi. Yani bu üstünlük alenen taklit gücü, bu da bu üstünlük.